Welcome to the leading site news. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akemang Article 244A apharman aphan Jantar Mantar, New Delhi arongsopi along kachesong pon. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i hemprek mate Article 244A apharman aphan kedamtang 1986 aningkan Karbi Anglong and North Cachar Hills Autonomous State Demand Committee amahang pathek ponlo. Halabangso arni pen chesong bom vangbomsi non aningkan phlikep an arta plengtanglo. Lasi non Parliament budget session along Article 244A Government Bill kepa-implementji aphan ardi doklong pen Kanchas Dikom, KSA, KRA, KUYA, JNH, Karbi Adorbar, Tiwa Adorbar chelangpet pen Jantar Mantar New Delhi arongsopi along kachesong pon. Thangthang achiklo niphai krephli Bhomtar ni adap porphai kep apor pen Indian Constitution along ketokdak Article 244A aphuthak non kevangji Parliament budget session along Government Bill kepa-implementji aphan pura Jantar Mantar New Delhi arongsopi along ardi doklong pen kachesong pon. Lasonsi kedamtang 26 Matijong achiklo ningkan 1968 lapen 25 July 1989 aningkan Central Government pen Ministerial Level Talk lapen 23 April 2001 anparta 24 September 2002 aningkan Secretarial Level Talks Kanchas Dikom, KSA, DNC angbong chingki chethan pado ponlo. Anparta Congress Government ahut MP Biren Singh Engti, 5 August 2016 aningkan Assam Reorganization Private Member Bill Parliament along pachinidunlo. Lasonthotsi MP Horen Sing Bey lapen non kikhibom MP Amar Sing Tisso pen sitame Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat arji dingklui pen akemang Article 244A apharman Parliament along lamthe chepaklangdunlo. Lasi non Parliament budget session along Government Bill kepa-implementji aponvekji aphan pura memorandum alo along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Dima Hasao CEM Debolal Gorlosa anparta Karbi Anglong pen bangpho MLA atum ridak chipidunsi Article 244A kepapleng serakji aphan ardi pidunlo pusi Kanchas Dikom ameiphu Ajit Timung pen thanpon. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. KSU long live. Long live, long live. KSU long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Sing Timung zindabad. Zindabad, zindabad. Sing Timung zindabad. Zindabad, zindabad. Sing Timung zindabad. Zindabad, zindabad. KSU long live. Long live, long live. KSU long live. Long live, long live. KSA zindabad. Zindabad, zindabad. KSA zindabad. Zindabad, zindabad. KARSA zindabad. Zindabad, zindabad. KASCOM long live. Long live, long live. KASCOM long live. Long live, long live. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. We want Autonomous State. We want Autonomous State. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Phongjangre Sarbangpho arong arat ningkan esek Rongker karkli ajai mek kedengpon. West Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Phongjangre arong arat atum Rongker karkli pon along nangkapachinidun atengke vomut vokan mesen lapen thangnat ta tikuk temang ave khi me dam meji puta nangpachinidun. Lasonsi hako pirthe kangduk ahut penta ha imu Ronghangpi kethe keding adim ke Phongjangre helo lapen nonpu arni anta ha imu ke-e kesom kejui lahai angthek mate asimsap dolang puta nangpachinidun. Bangso Phongjangre arong arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponbom kethe keding lapen Karbi Recho atum aphan nanghumri pen pangthir tekang vektha puta choningri pon. Lapen Karbi Recho Longsing Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong CEM alanglitum aphanta nanghumri vektha lapen nanglitum asopi kethe keding adim nangpangthir pitha pusi hadak arong arat atum choningri pon. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, The Leading Side News. Riso pen kachinglok dak Timung arong, Terang arong, Timung arong, Timung arong Rongni, Terang arong, lapen Inghi arong Rongni, rong pho arat nelitum pini dak apor pen ker thekthedetlo, sitame arnam ke adet tarik nelitum aphan pupe, sita un-an pen arnam ke kaita chepeme nangji pu amatsi nelitum ta keduk keboi pen sitame bor-ilo, lapensi pini nelitum dak rong ker theklo, mudak kan tame sari headquarter sar atum thanlo. Pen neli non abang kachiningri dunji abang ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM mate hala Team Karbi Anglong dak EM, local EM, alangtum aphan chiningri abang ke lapu helo, mo Terang agahai ta thanlo. Nelitum non abang ke ladak abang ke rong barim lo. Pudam nang pute Karbi Anglong Autonomous Council pen te nelitum arongsi akleng lang. Athe akleng lang pu pudamji abang ke haimu ke Harlong alongsi akengbot do, mo pirthe kangduk ahut pusi ilitum pudam nangji. Council ke non aphisi kelong lang, lasi rong barim piklo nelitum dak. So pusi pulo tourism abang ke non haimu abang ke belek belek adet pen tame dak nanghumri nangkelang vang. Tame dak alon pi thekthedet apotsi alon kepiji aphan Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nelitum dak arong, laso Inghi arong, haimu arong pen nelitum kachiningri abang ke lapu helo je, dak abang ke non alangli Autonomous Council along kedo CEM recho kecho ahut le alangli sopi aphan nangchepalon asonte pu nelitum abang ke kachiningri padikrim. Lasonsi nelitum angsong mate kiti keding Team Karbi Anglong atum ta chiningri do. Lasi neli la-an alamthe padingdelo nang, nangkepitang ta dolo, sitame nangkepipe lang ta, nangkepipe si ke-ong lang apot, nangkerapre si ke-ong lang, nangkerap ta dolo, lahai rong kerset kadokave angton ta alangtum si nangrap ponbomlo, sitame nangkerapre ta do-olang, nangkeklem nanglang ta do-olang pusi un-an lahai nangkerapji aphan chiningrilo. Non amat ke alangtum avelang, mande nelitum sitame message mate birta pi thekthedet apot tongne pi tongne, sita non abang ke nelitum ta hadak an damtong thedet apotsi, dak pensi nelitum kadokave dak rong thekding an chingrumsi nelitum dak pensi a message pi rong lo. Lasi nelitum alanglitum nangrappo pusi akhalo Congress adin ahut vanglo, minister vanglo. PHED minister Rupon Sing Ronghang ahut tame alangli ta non abang jut ko, alangli sitame akai sitame chihek lo, amatsi un-edetlo. Lasi non kedobom dak ilitum rong along sitame Ronghang aso si recho, hadak ta recho, ha council along sitame recho kecho ahut. Lasi alangli sopi aphan dak nangpapalonji, dak nelitum arong nangpeklarji aphan abang ke un-an alangli vangpo pusi nelitum akhalo. Karbi Recho pen pini nangkahumri lapuson aphrang arni lason pen theono. Amat vangvelang, nelitum ta message ta pipelang. Pen vangvelang pen vangnai, ene ke dak nelitum botor kekur sitame haimu alun kelunsi botor kekur si pini amat ta nelitum arve jangre. Oke, tarik 5 kali, tarik 6, tarik 10 le nelitum klem sita arve kejangpo. Athe daksi kajotmo pinak arong adak dolang, rong achek dolang, inghin dolang, ajangphong rong dolang, asim abot dak do-et arong si daksi kajotmo pinak apotsi lake arve kejangvekpo. Lasi pining abang ke Karbi Anglong East West pu nihang nichi kadokave ta botor mesenji pusi nelitum dak haimu Inghi arong along pen nelitum pachinipo. Arong kerong oblong pen pachinipo.